Суйлав уҫҫӑн та саккунпа килӗшӳллӗн иртмелле. Чӑн малтан ҫакӑншӑн явапли, паллах, тӗп суйлав комиссийӗ тата унӑн вырӑнти уйрӑмӗсем. Партисемпе кандидатсен шаннӑ ҫыннисем те авӑн уйӑхӗн 17, 18, 19-мӗшӗсенче сасӑлав епле пынине пӑхсах тӑрӗҫ. Чӑваш Енри кашни суйлав участокӗнче ҫавӑн пекех общество палати хатӗрленӗ сӑнавҫӑсем пулӗҫ. Халӑх хастарӗсем сасӑлав тӗрӗс иртнине тишкерӗҫ. Ыйту тавраш сиксе тухсан вӗсене уҫӑмлатма пулӑшӗҫ. Пурӗ сасӑлав лапамӗсенче 2200 ҫын пулӗ. Кашни лапамра икшер сӑнавҫӑ. Суйлав комиссийӗсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ парти ҫыннисем хутшӑнаҫҫӗ, сӑнакансем те тӗрлӗ-тӗрлӗ енчен пулма пултараҫҫӗ. Тата унсӑр пуҫне видеокамерӑсем лартнӑ. Тата унсӑр пуҫне ют ҫӗршыв ҫыннисене кунта сӑнакансем тума чӗнсе янӑ. Ҫак ӗҫӗн те ман шутпа вӑл питӗ мӗн кирлӗ ӗҫ. Чӑнахах та хӑш-пӗр ҫӗнӗ партисен тен вӑйӗсем хавшакрах. Вӗсем ҫынсем кирлӗ чухлӗ ҫын тупаймасса та пултараҫҫӗ. Анчах та кунта пирӗн сирӗнпе общество организацисем хӑйсен ӗҫӗпе пулӑшма пултараҫҫӗ тата тата ытти ытти мелсем пур.